Muaj ntau leej heev uas noog tuaj hais tias lawv muaj tus hlub los yog tus txij nkawm uas zoo nkaus tsis tshua hlub lawv lawm, muab lawv tsim txom, muab lawv ntaus, tej tug kuj mus muaj ib tug tib neeg tshiab sab nraud lawm, niaj hnub mus nraud lawm xwb tsis quav ntsej lawv li lawm, tab sis zoo nkaus kuj tsis kam tso lawv mus li thiab. Es yog li ntawd lawv yuav ua li cas? Lo lus noog no kuv pom noog tuaj ntau kawg li lawm. Hnub no kuv kuj los ua ib nqe lus teb nyob rau hauv qhov clip video no. Nyob zoo thiab zoo siab tos txais peb txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Chij xeem Vaj. Yam kuv los teb hnub no tsuas yog ib yam uas kuv teb nyob rau hauv nruab nrab xwb. Ob tug tib neeg uas paub zoo tshaj txog qhov teeb meem ntawd, nws yog ob tug tib neeg uas tsim txoj kev hlub thaum pib los txog niaj hnub niam no. Yus tus kheej yuav tsum tau los sib tham, ob leeg yuav tsum tau qheb siab los txhim kho, mas lub neej thiaj li mus tau pem hauv ntej. Lwm tus lawv tsuas muab tau txoj kev paub, muab tau txoj kev xav nyob rau ntawd xwb. Kuv los teb nqe lus hais tias yog hnub no yus tus hlub twb mus muaj ib tug tshiab los yog hais tias lawv tsis tshua hlub yus lawm, lawv tsim txom yus, tab sis thaum yus yuav tawm ntawm lawv lub neej mus, lawv tus kheej zoo nkaus kuj tsis tshua kam es yuav ua li cas? Qhov tseeb tiag yus ua kev nkag siab rau yus tus kheej ua ntej tso hais tias qhov thib ib, yog ib tug tib neeg twg lawv twb mus muaj ib tug tshiab sab nraud lawm, txhais tau hais tias lawv lub siab uas lawv muaj rau yus tsis yog ib leeg lawm xwb, los yog tej zaum lawv twb tsis hlub yus li lawm. Muab piv txwv hais tias yog li ntawd ho sib hloov pauv hais tias yog li ntawd nws ho yog tus los nyob hauv tsev es yus ho yog tus mus muaj ib tug sab nraud, ua li ntawd nws puas kam? Kuv ntseeg tau hais tias nws yeej tsis kam. Yog li ntawd ua li cas yus ho nyob tos, yus ho nyob rau ib tug tib neeg tsim txom es yog lawv twb tsis hlub yus lawm es yus niaj hnub nyob ho muaj qab hau dab tsi? Qhov nqe lus no yus yuav tsum tau los noog yus tus kheej yog qhov thib ib, ces yus thiaj li paub hais tias yuav ua li cas ntxiv nyob rau hauv yus lub neej. Qhov thib ob, yog ib tug tib neeg twg es niaj hnub muab yus tsim txom, tsis hais yus lub siab lub plawv los yog cev nqaij daim tawv uas muab yus ntaus tas mus li, yus tus kheej yuav tsum tau los xav, muab yus ntaus tas los tsis qhia lub txim rau yus paub li, lam tau lam ntaus, npau taws thaum twg ntaus thaum ntawd xwb. Yog ib tug tib neeg zoo li no lawm, yus tus kheej yuav tsum tau los xav thiab hlub yus tus kheej. Ib tug tsiaj ib tug txhu, ib tug aub ib tug dev, ib tug qaib ib tug os qhov twg, peb yuav tsa tes los ntaus, peb haj tseem yuav tsum tau xav hais tias yog vim li cas peb ho ntaus. Tej zaum nws los noj cov zaub cov mov es yus tsis tau tso cai kam los nyiag khoom kam, koj thiaj li muab nws ntaus. Tsis yog tias nyob nyob yus lam tau lam muab tej tsiaj tej txhu ntawd ntaus. Tab sis ua cas tus tib neeg tiag tiag yog yus tus txij nkawm tiag tiag es ho muab ntaus tas mus li, tsis muaj ib lub txim dab tsi li. Qhov no yus yuav tsum tau los xav lawm hais tias ib tug tib neeg yog muab yus tsim txom npaum li no, puas muaj qab hau dab tsi rau yus nyob lawm? Es yog yus nyob mus ne puas muaj dab tsi zoo? Es yog ho vim li cas tiag tiag? Puas yog tim yus tus kheej yus ua tsis zoo lawv thiaj ntaus yus kam, los yog li cas? Qhov no yus tus kheej yus paub zoo tshaj lwm tus sab nraud. Yog li ntawd lawm ob yam no yog ob yam tseem ceeb uas peb yuav tsum tau coj los xav los ntsuas hais tias peb yuav ua li cas nyob rau hauv peb lub neej. Tsis tas li ntawd peb sawv daws muaj cai nyob rau ntawm peb tus kheej, peb sawv daws muaj cai los txiav txim siab hais tias hnub no peb yuav nyob los peb yuav mus. Yog peb tus kheej los txiav txim siab, tsis tas yuav tos kev tso cai ntawm leej twg. Yog hnub no yus nyob lub neej uas nws mob siab, yus nyob lub neej uas tsaus ntuj nti, yus nyob lub neej uas poob lub kua muag tas mus li xwb, koj tus kheej koj los txiav txim siab rau koj tau. Kuv ntseeg tau tias hnub no tau koj tsis tau mus tej zaum kuj tsis yog tias tus tib neeg ntawd tsis tso cai rau koj, tab sis koj tus kheej koj tseem muaj txoj kev ntshai, koj tsis tso cai rau koj tus kheej xwb. Koj ntshai tsam koj mus lub neej yav pem toj lawm es koj ua tsis tau. Tab sis rov qab los xav zoo zoo ob nqe lus kuv hais ntawd, yam koj nyob hnub no tej zaum haj tseem txaus ntshai tshaj yam uas koj yuav mus ntsib lub neej yav pem suab. Qhov no yog ib txoj kev xav uas kuv muab rau peb sawv daws tau xav. Lo lus noog hais tias ua li ntawd kuv yuav nyob zoo los kuv yuav mus zoo. Lo lus noog no yuam kev lawm, koj yuav tsum tau noog koj tus kheej hais tias koj nyob es nws zoo dab tsi. Yog nrhiav tsis tau ib yam dab tsi zoo li, ces yam zoo tshaj plaws hlub yus tus kheej, rov qab los teeb yus lub hom phiaj, nrhiav lub neej tshiab uas yus yuav muaj txoj kev kaj siab, qhov no nws yuav pab yus tau zoo dua. Kuv Chij xeem Vaj thov txhawb siab rau txhua leej txhua tus. Ntawm no yog qheb lub zeem muag.